Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 21 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ meh. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ daꞈ la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shuˍ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tzuhˬ yeˇ caˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, zuhꞈ tu la k'o, tzuhˬ teˇ peuˬ dawˬ keu gaˇ ve nyi ma ca tawˍ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e ceh ceh shiˉ leh meuꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to peu kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 42 awˬ tawꞈ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hkuiˉ zuhˬ leh gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ meuꞈ leh shiˉ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e te meuꞈ tuˬ shiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ kuiˬ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hkuiˉ zuhˬ chi piˉ k'awehꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh iˉ kaˆ dawˬ la ve hk'e le, gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ iˉ kaˆ shiˉ ve hk'a shuˍ shiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ lo yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ kaˆ k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ hpiˆ chehˇ-oˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ yaꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ tu la leh awˬ maˇ meuꞈ a laˇ k'o, nawˬ ve awˬ fuiˉ k'oˍ chi teˇ ceuˬ ceuˬ luˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. K'o, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeuꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ g'a caˇ k'o chehˇ maˇ g'a, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu-e k'ai ve, chehˇ maˇ puiˉ puiˉ-e k'ai ve, tzuhˬ ve caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tzuhˬ maˇ g'a dawˬ a laˇ k'o maˇ chehˇ g'a leh, venˇ ehˍ te leh chaw gaˇ oˇ gaˇ te leh, tzuhˬ maˇ g'a dawˬ k'o maˇ chehˇ g'a ve hk'a shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui meuꞈ ve shiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'o maˇ chehˇ g'a ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ meuꞈ maˇ shiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ hpehꞈ tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ meuꞈ maˇ shiˉ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ k'o, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, awˬ haiˬ htaꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ nyi bawˬ leh yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ ce. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve cawˬ taˍ kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ. Maˇ heˆ heˆ htaꞈ te taˍ ve chaw lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo yawˇ chehˇ maˇ puiˉ. Bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve chaw lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo yawˇ laˬ tuˬ awˬ pon haꞈ jaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh k'ai gaˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ heuˆ gaˇ leh sheˉ leh ve, aˉ yaˇ kanˇ paˆ hpu shi teˇ hpaˍ pa taw nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkui muiˬ ve nyi ma cawˬ la ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hk'a shuˍ eˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu htiˇ pfuhˇ toˇ taˍ taˇ pyawˬ te gaˇ ve, chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ nyi g'a daꞈ-o ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hk'e le yawˇ caˆ k'oˆ leh caˇ ve k'oˆ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ she pfuhˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Venˇbaˆ pa taw yoˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ cawˬ laˇ-oˬ, chi hk'e k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Venˇbaˆ cawˬ laˇ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ haˉ-oˬ. Venˇbaˆ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ meuꞈ-oˬ, maˇ shiˉ-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw ceh ha lehˬ k'ai ve. Ca taw venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ ve, g'a caˇ tuˬ, g'a dawꞈ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ ve suhˍ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ, chi ve awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui oˇ hkuiꞈ tcuhˉ leh, shiˉ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ na tuˬ awˬ pon, teˇ nyi awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ lehˬ hpu yoˬ, awˬ yanˇ lehˬ shi yoˬ, kanˉ te ve 8 naˍ riˍ ceh tiˉ k'o maˇ lawꞈ ve pa taw, 10 naˍ riˍ te ve, 12 naˍ riˍ te ve, 14 naˍ riˍ te ve, overtime awˬ yanˇ awˬ leuˉ te k'o hpu shi g'a maˇ ve pa taw, awˬ yanˇ awˬ leuˉ te leh hpu shi g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ te leh bon te tuˬ bon ca tuˬ, G'uiˬsha geh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 48 awˬ hk'aw lo, aˉ chuˇ buiˇ lo ce taˍ ve awˬ yawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ cehˬ tiˉ k'o hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, aˉ chuˇ buiˇ yawˇ htaꞈ hoˆ a ve, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, chi miˬguiˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ hoˆ a ve maˇ jaˇ laˇ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ-oˬ law. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ law. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ kanˉ te kanˉ te htaˇ hpu g'a ve, hpu cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve, paw sha ve chaw k'o a shu kaꞈ tcuh g'a ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ awˬ yanˇ piˇ k'ai leh, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ dawˇ nyi k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ. G'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 1:22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ, kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ k'o, heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ hk'e ve a shu yawˇ ve awˬ to mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi aˉ leh tawˆ-e ve chaw a shuˍ ve, tawˆ-e k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve yawˇ maˇ shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ e taw laˇ ve cuˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui ve bon yehˬ lo k'ai leh taw laˇ ve cuˇ g'uiˬ leh bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ e ve cuˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve maˇ caˇ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ paw la geh ve chaw, chi ve htaꞈ caˇ leh uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ puiˉ la ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ geh ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi hk'e k'o, online awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇ haw hk'aw lo ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo, ponˬ laˬ ve 2021 hk'awꞈ February 1 nyi htaˇ tanˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ to kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh, teˇ nyi teˇ hkawˇ teˇ nyi teˇ hkawˇ yaw laˬ ve kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ shawˍ k'o awˬ hk'aw leh 536 hkawˇ gaˬ peuˬ. Teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ k'ehˆ maˇ lawˆ leh na chehˇ ve kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ e shiˍ leh g'a na ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Zuhꞈ tu la k'o, chi ve htaꞈ awˉ lawˉ na ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ cuˇ g'uiˬ maˇ heˆ-aw. Nawˬ hui ve bon yehˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon awˬ e ve cuˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ baˬ hpawˇ lo ve caˇ tuˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ caˇ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui tcuh hk'aw lo k'ai k'o, shaiˍ hk'aw lo laˉ hk'aw lo k'ai k'o, caˇ tuˬ vuiˬ caˇ hk'e le ve daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ kanˉ henˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e geh lo cawˬ ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ-aˬ, maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a dawˬ uiˍ la ve k'oˆ ve hk'e le, a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ taˍ kaꞈ maˇ na yuˬ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ, bon hkawˇ htaꞈ maˇ heˆ heˆ te yuˬ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ keu taˍ ve htaꞈ oˇ peˬ awˬ hk'aw lo awˬ feuˉ maˇ geuˆ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ feuˉ maˇ geuˆ leh awˬ feuˉ maˇ daꞈ ve chaw lehˬ, caˇ keu ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ la tuˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw caˇ keu ve teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ peˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ awˬ feuˉ hk'a lehˬ geuˆ leh, teˇ to teˇ lehˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ keu leh ngaˬ mvuhˇ haw htaꞈ g'awˬ tawˆ ve ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te k'o, chi ve kaꞈ suh la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 leh 22 awˬ hk'aw lo, hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ nawˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a gaˇ k'o, nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a gaˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a, yawˇ maˇ na g'a leh, yawˇ hpehˇ baˬ ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shonˇ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve chaw hui k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˉ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ meuꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˉ ve, chi hk'e meuꞈ ve shiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ leh miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ law k'o, bon hkawˇ htaꞈ maˇ na leh ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ meuꞈ maˇ shiˉ, bon hkawˇ htaꞈ maˇ meuꞈ maˇ shiˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon uiˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ chaw maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui caˇ poˬ dawˬ poˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ poˬ k'o, ngaˬ hui g'oˇ peˬ bvuhˆ chehˇ tuˬ yoˬ le. Caˇ bvuhˆ nawˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo caˇ tuˬ cawˬ taˍ k'o, nawˬ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ sheˍ k'o, nawˬ meuꞈ chehˇ, nawˬ meuꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, nawˬ awˬ to chehˇ ha cawˬ ha chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ chehˇ sha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ gaˇ. Naˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ tuˬ htaꞈ maˇ meuꞈ, maˇ meuꞈ maˇ caˇ te laˇ k'o, naˬ gaˇ la-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, awˬ hk'aw leh chehˇ sha la-o ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh meuꞈ ve kaˆ ve, meuꞈ ve shiˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ leh shiˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ naꞈ laˇ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui awˬ pon nawˬ hpanˍ ceˬ leh piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yehˬ k'a, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ hu ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui geh nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui kanˉ htaꞈ co caˇ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hpu shi peuˬ ve hk'e le, yawˇ hui peuˬ lawˬ lawˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a lehˬ yuˬ tawˆ leh te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn awˬ bon cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn lo awˬ bon cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw tawˇ dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi, ngaˬ hui ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve yaˇ hawˍ yaˇ haˆ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve, nyi ma ve dawˇ sha ha lehˬ ve, awˬ g'euˆ cawˬ ve taˇ vaˇ ve yawˇ htaˇ kanˉ te ve leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ ve yawˇ htaˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ maˇ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma ve kanˉ htaꞈ te peuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ chehˇ ve meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ teˇ yanˇ le le hk'aw, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon naꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˇ hkawˇ nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai teˇ yanˇ, nawˬ teˇ yanˇ le le g'a hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jaˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Naˬ lo lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ k'o, yawˇ ve hk'aw bon lawˬ loˬ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ hk'a caˇ caˇ bon lawˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ